Junta, building better Africa. Kulandireni abale ndi alongo mmawa uno pamene takubwereserani nkhani za mchichewa kuchokera ku Times, ndipo amene akuwerenga nkhanizi ndi Matilda Machawa. Ndipo mutu wa nkhani yaikulu ndi onse amene anagwidwa kudowa kuti amafukula m'manda mu thupi limene linayikidwa mmenemo ya munthu wa Chialubino avomereza milandu yawo ndithu ku khoti kuti ayodi adapangadi zinthuzo, ndipo akudziwa amene adawaruma. Indi zaululikanso nena kuti ena mwa okhudzidwawo amene okhudzidwa ndi nkhani yokhudza ndi Malupino ndi anthu andale ndithu, makamaka anzathu amene ali mboma, ena amene sali mboma, tukambapo za ena a MCP ndipo ena ndi ADP. Ndipo tamverani nkhanizi mwatsatanetsatane pamene Times ikuwerengerani. Yokhudza ndalama za mafuta inalowanso ku bwalo la milandu lachitatu kumene Total Energies imapempha bwalo kuti nkhaniyi ayikambirane mosagwiritsa ntchito mabwalo a milandu. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula atamaliza kuonekera ku bwalo la mlandu, mlangizi wamkulu wa boma pa nkhani ya zamalamulo Ambeta ati kampani ya Total Energies inapemphanso bwalo la milandu kuti nkhaniyo ayikambirane kunja kwa bwalo, ngakhale kuti iwo anatengeranso nkhaniyo ku bwalo la milandu ku dziko la South Africa komanso UK. Iwo ati kutengera nkhaniyo ku mabwalo a milandu osiyanasiyana kumabwereza chisokonezo pofuna kupeza chilungamo. Timauluza bwalo kuti yayi chitidwe uwu ndolakwika chifukwa uonetsa kusalabadira zigamulo za makhoti aso komanso kusalabadira zimene anthu anagwirizana pa arbitration agreement, kunena kuti ngati arbitration itakanika tidzayiza makhoti awo komanso kuti ngati atenga court order ya South Africa kuti tisapitirize kuno, koma kuno tindi order ya Supreme Court yatuna kuti pitani mukapange full trial. Zokhanga tuda kutika mampanika pano pa makhoti awiri osiyana komanso zomwe kayendetsedwe milandu simaina kuti mukhale nkhani yomweyo mabwalo ambiri. Poyankhulapo oyimira kampani ya Prima Fuels Awapona Kita anagwirizana ndi zimene wayankhula mlangizi wamkulu wa boma pa nkhani ya zamalamulo, ponena kuti nkhaniyo inadutsa kale gawo loti akadatha kukambirana kunja kwa bwalo la milandu. Nkhani inakafika ku Supreme Court of Appeal nda majaji onse a Supreme Court of Appeal amene anankamula kuti High Court ya Lilongwe ipitirize kumva nkhani imene iyi mpaka kumapeto. Ndiye fe kwathu ndikudabwa kuti koda ufuna kuti tisasatire chigamulo cha Supreme Court. Ndiye court la mbali zonse ziwiri ife yotasusana nazo zimenezo, ndi court inatipereka chigamulo chake kufika mawa. Oyimira mlandu kampani ya Total Energies Amwedekai Msisa sanathirepo ndemanga atamaliza kuonekera ku bwalolo. Oweruza milandu a Precious Kondowe wayimitsa mpaka pa 25 February kuti nduna yakale yoona za malonda apitumbiko mumba komanso mneneri wa chipani cha Malawi Congress a Jesse Kabwira azayankhepo ngati akuvomera kapena kukana mlandu omwe akwazenga. Akondowe ayimitsa mlanduwo potengera kuti oyimira boma anakanika kubweretsa kalata ya umboni wa mlandu omwe akwazenga. Kotero Akondowe alamula aboma kuti pofika pa 10 February akhala atapereka kalatazi kwa omwe akuyimira oganiziridwa. Ndipo oyimira odandaula akhwima mchizi anapempha bwalo la milandu kuti lichotse chigamulo choletsa oganiziridwa mlandu kutuluka mdziko muno. I think ngati oyimira ozengedwa mlandu tunena kuti munthu akakupasa belo ola akakutusa ku polisi boma kunena kuti ukhale pa belo pamakhala zinthu zonse zimakuphinjabe. Zinthu nganena kuti ufuna uyende munthu ndiye kuti uyenda kubwera ku court uzapanga application kuti uyende. Ndiye tunena kuti pamene boma likukonzekerabe mmene akuneneramo kuti liyambe olikonzeke likhale ready ndi mlandu, timanena kuti ufulu ndi ufunika kwambiri, ndi ufulu usaphinjidwe chifukwa cha kukanika ntchito kwa boma. Chachikulu inali nkhani ya passport chifukwa ozengedwa mlandu ndi anthu ngati zino ndine zimachitika kuti pali emergency yoti ufunika attention kunja kwa dziko, sungabwere ku court daily ukapempha passport. Pa process yopempha passport imafunika mwina minimum of 3 days or 4 days. Ndiye pakakhala emergency ndiye kuti munthu waphinjika koma boma likukanika kuzenga mlandu umene.
National Food Reserve Agency yati iyamba ntchito yokonzanso komanso kukulitsa malo ake osungira chimanga ndi mbewu zina ku Lilongwe. Pali chiyembekezo choti boma la dziko la Egypt ndilo lipereke thandizo logwirira ntchitoyi. Kazembe wa dziko la Egypt kuno ku Malawi Arasha Hamde watsimikiza izi atayendera nkhokwe za bungwe la NFRA kukanengo mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Chincheka Matemba akufotokoza zambiri. Ulendo wachitika pa nthawi yomwe masailo asanu ndi atatu kumalowa ali ndi vuto chifukwa choti anakhalitsa ndipo akufunika kukonzanso. Kazembe wa Egypt wati ulendowu ndi gawo limodzi lolimbikitsa ubale wabwino omwe ulipo pakati pa Malawi ndi Egypt. Iwo ati dziko la Egypt likufunitsitsa kuthandiza Malawi pa nkhani ya chitetezo cha chakudya makamaka posunga mbewu malo abwino. Wapampando wa bungwe la NFRA Bruce Muntali wati ulendowu wapatsa mangolomera atsopano ofuna kusinkhasinkha momwe angamasungire mbewu mdziko muno kudzera pa malowa. Takambirana nkhani zambiri, nkhani inaso ndiyokhuzana nakuti kuchimanga tizipanga ufa ngati NFRA, tizipanga ufa komanso mafuta ophikira kuchoka kumeneko zonse takambirana zimenezo, komanso mbewu zina ngati mpunga, pali nkhaniso ya nyemba, mapira, mchewere, zonsezo takambirana zimenezo kuti atha kubwerapo pa nkhani ya kasungidwe zimenezo. Malowa anamangidwa mu chaka cha 1982 ndipo akufunika kukonzanso. Boma lati lakwanitsa kupeza thandizo la chakudya chothandizira maanja omwe akhudzidwa ndi njala, makamaka thandizo la ndalama zokwana 138.4 billion kwacha pofika mwezi uno kudzera ku nthambi ya Dotma. Mmodzi wa akuluakulu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Rashid Mterera ati nthambi iyi tsopano ikufunika thandizo la ndalama zokwana 71 billion kwacha kuti likwanitse kufikira maanja opitirira 4 million kwacha omwe akhudzidwa ndi njala pofika mwezi wa March chaka chino. Iwo anayankhula lachitatu pa bwalo la Luchenza pamene nthambi ya Dotma imapereka chimanga kwa maanja 1200. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Malinga ndi Rashid Mterera, boma likuchilimika kuti lipeze thandizo la ndalama yokwana pafupifupi 209 billion kwacha kuchokera ku maiko komanso mabungwe osiyanasiyana pofuna kufikira ndi chakudya chaulere anthu 4 million amene akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Iwo amema mbali zina zokhudzidwa kuti zipitirize kuthandizira ndondomeko yothandiza mabanja okhudzidwa awa, ndipo achenjezanso mabanja opindulawo kuti asagulitse chimangacho. Thandizo ndonena kuti even boma likuchita kuyang'anayang'ana pa ndalama zake zimene zili zochepa ndikale komanso kwa anthu oti achifundo ndi maiko amene akutithandiza. Ndiye ndi chinthu chomvetsa chisoni kuti tapasa kena kuti zimvaso kuti muna chimanga chicha chogulisidwa olo pali njira ina yosayenera ndi mmene ife timaganizira. Ndipo achimwemwe Chipungu, phungu wa dera la municipality ya Luchenza omwe anatsogolera mwambo opereka thandizolo, achenjezanso adindo ena m'madera kuti asamakondere polemba anthu oyenera kupindula ndi thandizo la boma. A Odeta Sikulamowa ndi mayi wachikulire yemwe wapindula nawo ndi thandizo la chimangacho. Kuno kucholo njala nde iliko chifukwa mbuyo monsemu pa Luchenza pano siti malandira chimanga. Tilipo ambiri amene tikuzunzika ndi njala. Nde apata sangalala kuti tatani talandira chimanga ana akadya. Mwezi wa Oktoba chaka chatha, mtsogoleri wa dziko lino adalengeza ngozi ya njala maboma 11 a dziko lino kutsatira ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee limene lidasonyeza kuti mabanja 4 million mdziko muno adali pa chiopsezo cha njala pakati pa miyezi ya Oktoba chaka chatha ndi March chaka chino. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalangiza anthu amene achititse kalembera pa chisankho chapadera pa 17 March kuti asalowetse ndale pa ntchito yawo. Komisionala wa bungweli a Caroline Mfune wayankhula izi ku Mzuzu potsegulira maphunziro a anthu omwe ndi amasiku awiri. Feston Malekezo wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Amfune anati kulabukisa kulikonse pakalembera kutha kusokoneza ntchito ya chisankhoyi, kotero anthuwa kuyenera kukhala osamalisa. Kenaka iwo anati
anthu akuyenera kukhala ozigwira popeza kuti anthu ena sachedwa kupsa mtima, ndipo akuyeneranso kukhala ndi chidwi pothandiza anthu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana komanso anthu achikulire. Kubwera anthu osiyanasiyana, pali ena aulumali, pali ena okalamba, pali ena osamvetsesa za tekinoloji. Nunso mukuziwa nkhani ya tekinoloji ena kumvetsesa kumavuta, ndi ntchito yayiwo kuti azikapanga explain bwinobwino kuti anthuwo amvetsese. Nkhani inanso ndimakumbutsa kuti munthu wina aliyense ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission asatenge mbali ya ndale. Akatenga mbali ya ndale sakhalanso munthu onena kuti uyuyu ndi wa Malawi Electoral Commission, ndi akadziwa kuti ndandale ndi bwino asapiteko, chifukwa ifeyo tufuna mbiri ya Malawi Electoral Commission izikhala mene ilili m'malamulo. Malinga ndi bungwe la MEC, anthu okwana 103 ndi amene athandizire ntchito yakalembera komanso kuunika mayina mchigawo chakumpoto. Chisankhochi chizachitika madera awiri a kansala omwe ndi kwa Luwinga ku Mzuzu komanso Iyembe ku Karonga ndi dera la Phungu lomwe ndi pakati pa boma la Rumphi. Malinga ndi bungwe la MEC, kalembera wa anthu ovota ayambika pa 31 January chaka chino ndipo azatha pa 6 February chaka chino. Pamene mauthenga okudza kufunikira kwa madzi aukhondo ali paliponse, anthu ena mdziko muno akupitirira kugwiritsa ntchito madzi ochokera m'malo osatetezeka. Izi zikuyika miyoyo ya anthuwa pa chiopsezo cha matenda osiyanasiyana. Funso nkumati, kodi vuto lenileni lili pati ndipo wolakwa ndani? Mulipoti lathu lapadera, mtolankhani wathu Brenda Kayo akukamba nkhani ya midzi iwiri m'boma la Dowa imene yakhala zaka 35 popanda madzi aukhondo. Amayi amayembekezera kuti akadzuka mamawa agwire ntchito zawo zapakhomo, ndipo madzi ndi chinthu chimodzi mwa zinthu zofunikira pakhomo. Koma mmodzi mwa achiwanda ndi mangulu omwe ni midzi yoyandikana kwa mfumu yayikulu Nsakambiwa boma la Dowa ndi imodzi mwa mamidzi yomwe yakhala ndi vuto kwa madzi kwa zaka 35. Midzi iyi inakhazikitsidwa mchaka cha 1992, koma kuchokera mchaka cha 1992 mpaka napano anthu ochokera m'midzi sadziwa kuti madzi aukhondo amaoneka bwanji. Anansi Saidi, mayi wa zaka 39, ati anthu ochokera m'midzi amamwa madzi osasamalika. Mwa nthawi zonse Asaidi kukacha mammawa amayenera kudzuka ndi kulowa kuthengo kuti akayang'ane madzi. Ngakhale kuti iwo amakhala akupita kumaloku, amakhala kuti alibe chiyembekezo kuti atha kubwerako ndi madzi. Pamalopa ndipo mwenso ziweto monga mbuzi, agalu komanso ng'ombe zimakhala zikumwa, ndipo anthu akapitapo amakapeza kuti madziwa ada kapena auma. Midzi chiyambireni kuvomerezeka kuti itha kukhala mudzi sinakhaleko ndi madzi aukhondo monga pa Mpopi, Mjigo, ngakhale chitsime chosamalika. Palibe njira iliyonse yomwe midzi ingapezere madzi aukhondo kuposera kumwa pomwe iwo amapeza chiyembekezo kuti akhoza kumwa madzi. Asaidi ati ngakhale amadziwa kuti kumwa madzi kuchokera pamalopa akhoza kudwala matenda osiyanasiyana monga kolera komanso kutsegula m'mimba, komabe alibe njira iliyonse yomwe iwo angachite kuposera kungovomereza. Ife mavuto amene timakumana nawo kuno kumtsinje niyo rivula ikagwa kuno kwathu timasowekera madzi. Olo timatha masiku araro osakhala ni madzi m'nyumba. Timasekera kuti atipenya amene tipeza amene ali ni nyumba ya malara kuti kachingileko kuti tipezeko madzi yoyera. Izi ati zikupangitsa kuti m'midzimu azipezeka ndi matenda osiyanasiyana monga kolera komanso kutsegula m'mimba. Ndipo mmodzi mwa amayi omwe tinayankhula nawonso Alonti ya ndalama a zaka 60 ati azimayiwa amatha kupita usiku kumalowu kukasaka madzi. Ngabaweza lunga madzi kuno makomanange ndikambire zoopsa. Mwina njoka, mwina vanthu, mwachite chipongwe, mwachipikisa kuno kumadzi. Chite mantha kunoko, mwero magwanawo. Ndio mavuto imapita kuno kumadzi.
mchaka cha 2025 anthu okwana asanu ochokera mmodzi mwa Mangulu anapezeka ndi nthenda ya kolera. Ngakhale kuti anthuwa amakhudzidwa ndi nthenda yotsegula mimba ngakhale sokolera, kuti munthu ayende ku chipatala kuchoka ku mudziko amayenera kuyenda mtunda otalika malipande 18, komanso kuti apereke njinga yakabaza amayenera kulipira ndalama zokwana 25,000. A George Sambani ati vuto la madziri likusokoneza ntchito za chitukuko ku dera lawo. Mudzi kwathu kuno tetepeza thandizo monga la mjigo kuti tizimwa madzi abwino, tikazokhala thandizo loonekera anthu pakati pathu, kotero tikazokhala chinthu chopambana chifukwa kuti anthu akhale ndi moyo monga tafolokoza kale ndiye kuti ndi madzi, komanso kuti munthu adye zimadalira madzi, popanda madzi ndiye kuti palibe moyo chifukwa mati madzi ndi moyo. Amfumu Mangulu ati vuto la madzi lakhala lovuta kwa nthawi yayitali kudera kwawo, ndipo akhala akufikira makomiti omwe amayendetsa ntchito za chitukuko m'madera, koma mudzi wawo sudalandireko thandizo lililonse. Kunoko ifeyo sidafikirepo ngati kuboma, koma ma VDC level ngati amene amalimilira kuno kumudzi limathulembetsa chaka chilichonse, koma thandizo silifika. Oti mpaka panopa sidalandeko thandizo lililonse, oti chaka chathachi pa VDC level idalilemba ndipo dalikamuka windulone kuti lichilandira mjigo, koma zimenezo sidalandire mpaka na chaka chino. Ndipo yemwe amaona za madzi m'boma la Dowa Afane Muula anavomereza kuti anthu oposera 250 omwe ndi ochokera m'midzi akuvutikadi pa nkhani ya madzi. Timadalira CDF imene imakhala mwina yocheperako, timalandira 6 miliyoni pa wadi, imene somwina papoho imodzi nali yosakwanira. Komano ndi ndalama yoti imapangidwa control kwambiri ndi ndalama yoti imafikira manja mwa MP ndi amene amapanga determine kuti tikumbe kuti. So Kambulu sinabwereko ngati pa list ndi kubwera kwa CDF tikukhulupirira kuti ikhala dera loyambirira kulipanga prioritize kuti tagaire madzi. Koma mkulu woona za madzi ku nduna woona za ulimi komanso za madzi Aema Mbalame ati kuonjezera ndalama za chitukuko zomwe boma lidavomereza kufika pa 5 billion zithandizira kuti ntchito za chitukuko komanso kumanga mijigo m'madera momwe mulibe madzi ziyende msanga. Kotero iwo ati madera monga Chiwanda ndi Mangulu akhala oyamba kuwayika mu ndandanda owathandiza pa chitukukochi. Dziko la Malawi lili ndi masomphenya oti mufika mchaka cha 2030 aliyense mdziko muno adzakhala ndi madzi aukhondo, koma kwangokhala zaka zinayi zokha ndipo madera ena mdziko muno akusowekerabe madzi aukhondo. Izi ndi zovuta zina zomwe Anansi Saidi komanso amayi ena ochokera m'midzi akumana nazo kwa zaka zokwana 35. Anthu apansi pano andikometsa, anthu apansi pano. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Kampani ya Total Energies yauzidwa kuti isiye kutengera nkhani yokuza mafuta ku mabwalo osiyanasiyana m'mayiko ena. Boma lati lakwanitsa kupeza ndalama zokwana 138.4 billion kwacha zothandizira anthu amene akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Ndipo mulipoti lathu lapadera mtolankhani wathu Brenda Kayo anali m'boma la Dowa kumene anthu a m'midzi ina iwiri akhala zaka 35 alibe madzi aukhondo. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri kudzera pa times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso kuchita subscribe ku 1895 pongoyimba star 1895 hash. Munali ndine Matilda Majawa, usiku wopambana. Club Junta, building better Africa.